The word of the day is. O O Pai ô mãe Pai ô mãe Bu kre xá ô kafé? Bu kre xá ô kafé? For more information on how you can learn Caboverdiano, visit us on Facebook at Learn Caboverdiano or email us at learncaboverdiano at gmail.com.